Uno munsi tuyaga ku mutwe wa 5 wa ca gitabo c'amategeko agenga ingo n'imiryango gitegekanya ivyangombwa kugira ibirori vyo kwabirana bibe. Kwabirana ni ibanga rikomeye rikingiwe cane n'amategeko. Itegeko risaba ko abashaka kwabirana bamenyesha umugambi wabo biciye mw'itangazo rimanikwa kw'ikomine ubugeni buzoberamwo no mu makomine umwe wese mu bageni abamwo. Iryo tangazo riba ririko amazina y'abageni, aho umwe wese aba n'ico akora, rikamenyesha n'umukozi wa leta umwe bita officier de l'état civil azoraganisha abo bageni. Nk'uko twari twabivuze, iryo tangazo riba n'imiburiburi imisi 15 imbere y'uko ubugeni buba, rikaba imfagusa iyo haheze igihe c'umwaka wose aborongoranye baragize itangazo ariko ntibahave ngo baragane. Abafise ico bavuga bose kuri ubwo bugeni bahera kuri iryo tangazo kugira babubuze canke babusivye canke babureke bube. Nta bugeni bwo mu kinyegero. Umunsi wo kuragana abageni baseruka imbere y'umukozi wa leta ajejwe kubaraganisha, akabanza agasuzuma intambamyi zose zavuye mu nzira, zaba izova ku bageni bonyene, ku ruhusha rw'abavyeyi babo canke zamvo zindi zose twabona zituma aba n'abandi bashobora gusaba ko ubugeni buteshwa burundu canke butenyenyeshwa. Uwo mukozi wa leta araheza agasomera abo bageni ingingo z'amategeko zitegekanya amabanga n'uburenganzira bw'abubakanye, agaheza akakira indagano zabo, akemeza ko babiranye nk'uko amategeko abishinga. Ivyo birori bihagarikirwa n'ivyabona bitari munsi y'abantu babiri. Umuhari n'amahoro wagomba ukebure abakenyezi n'abigeme ko ubugeni bwonyene bwemewe kandi bukingiwe n'amategeko ari ububereye imbere y'umukozi wa leta ajejwe iryo banga. Bamenye rero ko kwibanira k'umugabo n'umugore bidaciye muri ubwo buryo, naho bomarana imyaka myinshi bakavyarana abana benshi, atari ubugeni bwemewe n'amategeko mu gihugu c'u Burundi. Umuhari n'amahoro uhamagariye rero abashaka kubakana cane cane abigeme ko ku neza yabo bokwisunga amategeko igihe co kubaka, kugira bakingire uburenganzira n'inyungu zabo mu rugo rwabo, iz'abana bazovyara, eka mbere n'iz'abandi bose igihe urugo rubihagaze, mbere n'igihe rwoba rwasambutse ku mvo izi canke ziriya. Twisunga imisi yose itegeko kuko ryama ari ryo nkenzo mu bihe ivyo arivyo vyose.